Theorem Pythagoras. O gael dau o'r hydoedd mewn tri yn golongl sgwar, rydym yn defnyddio Theorem Pythagoras i gyfrifo hyd y drydedd ochr. I gychwyn, sgwariwch yr hydoedd yn ein gwybod. Mae 3 di sgwario 3 lluosi 3 yn 9, ac mae 4 di sgwario 4 lluosi 4 yn 16. Yn yr ail driangl, 5 di sgwario 5 lluosi 5 yn 25, 2 di sgwario 2 lluosi 2 yn 4. Nesaf, mae o gyd amdano'r hypotenuse, sef yr ochr gyferbyn yr ongl sgwar. Os dyn ni eisiau ffeindio'r hypotenuse, dyn ni'n adio. Yn fan hyn, 9 adio 16 yn 25. Ond, os dyn ni'n gwybod yr hypotenuse, dyn ni angen tynnu. Yr rhif mwyaf tynnu'r rhif lleiaf, fan hyn i adael 21. I orffan, dyn ni'n ail-israddio. Mae 25 yn rhif sgwar perffaith, felly mae ail-isradd 25 yn 5. Yr rhifau fan hyn mewn centimetr, felly'r ateb hefyd mewn centimetr. 21 ddim yn rhif sgwar perffaith, felly cyfrifiannell i gyfrifo ail-isradd 21. I ddail edegol 4.58 centimetr fyddai'r ateb terfynol yn fan hyn.